Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Qalaysizlar dostlar. Qo'l timi ketdi video tushiruvga. Alloh xolasa bugun tushirib o'tiramiz buni. Balapandar jiberib qalbo mramırlardan kuyib qoldi o'sha. Mana qo'rqas. Kadimgidi dev o'sha tovuq bo'lib ketgan sekti. Төрт айдан сәл астылар еді. Егінші оразын ол. Ана тауық. И мынау да тауық. Сосын ана бір ақ тауық тоже голубо мрамордан шыққан ол. Пятно бар. Осы кәбірді дұрыс көрдім деп отырып. И ана қоразында пятно бар. Мынау аяқтары ұзын ұзын. Сосын мынау Бабенка достар тоже өсіп қалды Алла қаласа. Алған кезімде 2 айлық еді. 3 айға жақындап қалды, но 3 ай әлі болған жоқ оған. Сосын мынау линия Германия. Тоже широкий ораз болады Алла қаласа. Мына өзімнен шыққан. Сосын мына қораз. Алла қаласа осыны галбо мраморларға қосамын көреміз. Сосын өзімнен шыққан тағы бір тауық бар еді, уже шатасып кеттім. Қайсы деп. Айтып аласың жүр. Сосын мыналар 10.5 ай ма, 11 ай ма примерно сондай болды. Я анау. Анау дәу қораз өзімдігі. Сол достар, Алла қаласа, өсіп жатыр тауықтар. Балапандар да өсіп болды. Күн жаңбыр, жаңбыр болды бүгін. Аздап. Міне мынау бабенка. Так. Мына жерде 3 қораз бар. 1-2, 3 үй. 3 үйде қан ауыстыру бар, Алла қаласа. 3 үйде линия Германия достары. Тауықтар бұл достар разы болады. Мінсі. Бұзылып жатыр жата, жаңбыр жауайын деп тұр ма деймін. Мыналарға да 4 айдай болып қалды уже. Өсіп кетті оларда. Ұшып жүр, қуан азана кешкенен қамауда боласын. Қораз басып адам достар. Осы достар, балапандар жіберіп. Мына жақта қораз ожа, мынаны басайын деп жүрмедейін. Мынау еді, осы достар менен шыққан мынау да. Бұл тауық. Анау қанатын неғы жаққан ол қораз. Бұл тауық, бұл қораз. Қалғандарын сатып жердім, достар. Елдіға өзімнен шыққан сол. Мынау тауық. Екеу ғана. Екеу ғана. Қалған бәрін сатып жердім.
сағат жердім, алла қаласа жіберу керек семейге. Осы достар, қош аман сау болыңыздар. Келесі видеода кездескенше осы балапандарды түсіріп тұрам, алла қаласа қалай өскенін, қалай дамығанын иншалла алла бұйыртса. Қош аман сау болыңыздар.